kita sekarang ke pemprosesan deria, ya. Pemprosesan deria ialah apa yang boleh ditafsirkan sebagai menggunakan deria-deria ini untuk mengumpul, memahami, mengurus dan menggunakan maklumat daripada deria-deria ini untuk kefungsian kita. Okey, katalah kita sekarang ini tuan-tuan dan puan-puan sedang dengar saya, ya, dengar saya. Harap yang you duduk depan komputer lah, anak-anak tak ada dekat lah. So, anda sedang gunakan penglihatan, anda sedang gunakan pendengaran. So, sensory ini digunakan untuk mendapat maklumat, ya. Kemungkinan apa yang saya beritahu itu, tuan-tuan puan-puan meragu ke, memahami ke, semua itu dapat dikumpulkan, ya, dan memahaminya. Lepas tu last puan-puan mungkin tanya saya soalan. So all these senses are very important, right? So apa ni? Okay. Apa yang dimaksudkan pemrosesan sendiri? What is sensory processing? Okay, ini adalah gambar aja. Kebanyakannya ialah keupayaan untuk menerima deria, ya. Saya dah kata external deria, kita ada internal deria. So untuk menerima deria ini dan deria-deria ini kemudian input deria. Ini namakan input deria. Kemudian deria ini dihantar ke otak. Otak akan memproseskannya. Pada awalnya, otak tak tahu senses ini, ya. Nanti kita akan bincang lagi tentang itu. Lepas kanak-kanak bermain, berpengalaman, otak ini akan jadi lebih matang, matured lah dalam arti kata lain, matured. So dia akan maklumat-maklumat ini akan pergi ke otak dan otak akan memprosesnya, apa yang kata tu, kumpul, faham, mengurus dan memahami information itu, barulah anda boleh keluarkan output, ya. Output biasanya adalah tindak balas kepada input dari sewajarnya. So this is what the processing is. This is a simple diagrammatic. So I am giving you all. So this is output, okay. Right. Let's so this is the problem will happen, ya. Dalam proses inilah problem kita ada. Kerana proses ini ada masalah, tingkah laku dipamerkan. Kita tak tahu apakah masalah dia, tapi kita tahu tingkah laku yang berbeza-beza berlaku dan daripada pengalaman orang-orang lama, dia adalah kumpulkan tingkah laku ni dan boleh kategoriskan di mana problem dia. Okey. Okey. Dan biasanya tindak balas adalah dari segi fizikal dan now, untuk pemrosesan sensory yang efisien, ya, kita nak efisien. Efisien artinya maklumat masuk dan boleh dianalisakan dengan tepatnya. Kita perlukan proses ini. So untuk dia jadi efisien, kita perlukan dua perkara, ya. Satu ialah integrasi, ya, integrasi sensory dan modulasi sensory, right? So integrasi sensory dengan modulasi sensory. So saya akan terangkan apa itu integrasi dengan modulasi. Saya percaya yang perempuan dan tuan-tuan pula banyak mendengar tentang perkataan integrasi dengan modulasi ini. So bagi saya kesempatan untuk just terangkan dengan very easy way of explaining. Memang complicated, tapi saya nak buat ia lebih simple lah, kita faham, ya. Apa yang dimaksudkan istilah integrasi, ya. Now integrasi, ya, ialah kalau otak, ya, otak ini kalau bayi, ya, anak bayi itu otak dia ada, tapi otak dia macam empty program, tau. Empty, dia tak ada. Dia ada neuron. So bila kanak-kanak ini mengalami pengalaman, ya, pengalaman ini akan cuba menghubungkan deria-deria ini, ya, melalui neuron ini. So dia akan dapat network, ya, dia akan dapat kitaran lah. I'm using bahasa Malaysia, it's not a proper word lah, but networking happening lah, neuron, so kitaran lah, so dia akan buat. So benda ini biasanya berlaku bila kanak-kanak sedang mendengar, melihat, dan pada awalnya kanak-kanak tidak boleh ke sumber, ya, eksternal, dia tak boleh ke sumber, sumber itu perlu datang dekat dia, ya, dengan pendengaran itu. So biasanya tak tepat lah. So dia biasanya kita boleh ibaratkan otak ini sedang tidur lah. Contohlah tidur, ya. Masa itu dia relax je, tak ada apa-apa masalah. So tiba-tiba, ya, brain has no experience of senses.
Tiba-tiba ya, ada dengar bunyi knock knock knock. Ada orang ketuk pintu pula. Brain pun sedang tidur nyenyak, tiba-tiba terkejut ya. This is just an example. This is not actually happening in the brain, but I'm just giving you an example, right? So this is knocking. So what happened? The pintu otak itu, brain akan buka, otak akan buka pintu dia lah. Siapa yang mengetuk pintu? So, tengok satu objek ada. Objek itu mengenalkan diri dia. Mr. Vision, I panggil dia Mr. Vision. Introducing himself to the brain. Mr. Brain, saya adalah penglihatan, saya buat kerja ni. Barulah otak itu faham. Oh, ya ke? Oh, you are. So, maka otak itu akan mula kenal. Itu, okay? So, this is what will happen the beginning stage. So, beginning stage, it's difficult for the child to see, to hear, but it's trying to understand the hearing and speech. This is what sensory input is going in, and the child is slowly learning it, okay? So this is what you have to understand. So then another knock, tock. Tak boleh tidur langsung. Dulu dia boleh relax, sekarang tak boleh relax. Banyak pula knocking. So buka pintu, nampak seorang lagi. Dia perkenalkan diri dia sebagai Mr. Smell, nose lah, smell. So dia pula beritahu brain apa dia buat, ya. Saya buat ni. Oh, maka otak itu faham. Oh, inilah kerja you. Okay. Baru otak itu slowly understanding. Alright. Now, what happened? Similarly, brain now understand the other senses. So sekarang otak akan kenal semua orang lah. Katalah yang 7 lah, saya beritahu 7. 7 itu otak mula kenal lah. Tapi masalah dengan dia orang ini, dia orang tak kenal each other tau. Hidung, bau tak kenal, penglihatan tak kenal, auditory, hearing, pendengaran. So all these problems. So what after that happen ialah otak ini yang sudah kenal orang-orang ini, ya, dia akan mula memperkenalkan dia orang antara satu sama lain. So this is all sensory integration. I'm talking about sensory integration. So this is what sensory integration. So the brain now introducing vision, nose to hearing and all that. So they all understand, okay, they all understand each other now, right? So in this process, otak becoming more dominant. Dia control semuanya, right? So vision, meet smell, get to know, please you must work together. So both of you all have to work together sometimes. Macam hari ni, cik, puan-tuan sedang melihat, ya. Otak dah beritahu, okay. Jangan, tak payahlah, hidung tak payahlah smell. Hearing and nose, I have to listen, okay. So the otak already told them, both of them have to work very hard today. So it's something like that. That's sensory integration, okay. Right, this is called sensory integration. So this is what happens to all the senses lah. Dia akan beritahu each other, okay. So this is called sensory integration. So secara very brief, memang kompleks. Benda ni memang kompleks dekat otak lah. Tapi I show it in a way that we all can understand lah, right? Okay. Apa yang dimaksudkan dengan istilah modulasi? Okay, now sensory integration kita tahu ya. Sensory integration, otak kenal senses ni dan otak pula mengintroduce, ya, memperkenalkan antara satu sama lain mereka itu. Mereka itu tak boleh unite lah. So we have to introduce. So what about modulasi, right? Okay. Now, if you look at this, ini adalah satu orang duduk, dia sedang buat kerja, ada orang buat kerja, ada orang yang duduk ambil selfie, ada pula nenek sedang tengok WhatsApp dan sedang jalan dengan kucing dia. Okay. So this thing is in the playground. Now this lady, we are looking at the lady, he is concentrating on her work, kan? Apakah sensory yang paling mustahil yang perlu digunakan oleh wanita yang buat kerja ni? Okay, apakah? What are the senses we are using? Okay, dia sedang buat typing ni. Okay, typing, ya. Okay, sekarang musim COVID, so dia pakai mask lah, tak apalah, mask. Okay, mask lah. Alright. So dia berguna. So what are the things that they're using? So dia kena gunakan mata. Dia tak perlukan dengar, kan? Kalau dia perlu dengar, mungkin dia boleh dengar, tapi orang yang sedang cakap boleh dengar, tapi dia tak perlu tapi dia masih boleh dengar, kan, orang cakap, right? Dia sedang type, so dia perlukan proprioception.
right? Dan tactile dengan proprioception. Dan vestibular dia ada. Vestibular pasal apa? Dia boleh duduk, dia boleh lawan gravity, dia boleh duduk kan? Vestibular ada. Tapi itu bukan soalan saya. Soalan saya adalah apakah sensori yang paling mustahak yang perlu digunakan oleh wanita ini untuk buat kerja. Dia punya fokus adalah kerja dia. So apakah itu? Let's look at it. So mata, telinga tak payah, tangan, jari-jari, proprioception. Vestibular tak payah. Pasal sebenarnya kita orang duduk, kita orang tak pernah fikir pun nak jatuh ke ni. Pasal kita dah matang, automatic sekarang. Dia dah automatic. So benda-benda inilah yang perlukan untuk dia buat fungsi yang supaya dia dapat buat aktiviti dengan sepenuhnya. Right? Benda-benda inilah diperlukan. Now, siapa yang decide ini adalah otak. Ya, otak will tell, okay, vision, you kena gunakan 50% kerja. Tangan, you kena gunakan 40%. Ya. Okay, 10% adalah proprioception. So, yang menentukan berapa intensiti, siapa yang akan masuk dan apakah kerja dia orang itu adalah, namanya adalah modulasi. So, inilah modulasi. So, kalau kanak-kanak kita nak buat sesuatu kerja, bukan semua sensor dia akan gunakan. Walaupun sensor ini semuanya masuk, tidak boleh dielakkan. Macam perempuan ini, kalau dua-dua orang husband and wife itu sedang bercakap, memang suara dia akan masuk dalam telinga dia, budak perempuan itu. Tapi kerana ada satu sistem dalam otak, otak kita akan melemahkan deria pendengaran dan meningkatkan deria penglihatan, deria touch, deria proprioception ini. So that's why she can do a typing very fast. So this is called modulasi. Yeah, modulasi. So modulasi is tell the brain decide siapakah yang akan bekerja dan berapa banyak peratus penglibatan sensor-sensor ini. So this is all automatically done by the brain, right? So untuk kanak-kanak kita, dia mungkin ada masalah dengan sensor integrasi dia dan juga modulasi. So tingkah lakunya berbeza-beza, ya. So dia bukan berlaku, ya. So modulasi sensori adalah organisasi informasi dari deria untuk berfungsi optimum pada sesuatu waktu. So this is what explained very very simply, but walaupun it's very complex, okay?